Wie haben eene sea negatiewe Klauss jehaut. Un ekj jleew, wie brucken daut. Daut Thema sajcht de vondoagsche Probleemen, waut wie finjen doonen. Un mie licht een bät aun, some von de Dinja rutbrinjen, waut wie finjen doonen. Un besonda wan ekj denkj aun daut wie hia Seelsorja sent, waut soone Dinja daut aunwoaren doonen. Un nich daut ekj junt aul dee domme Dinja well vetalen, waut ekj aul aul mien Läwen jehieet hab un jedocht hab. Oba mie jankat some Punkten väahäwen, wua ekj jleew, en däm Senn, daut sikj daut, woo saul ekj daut sajen, nich onbedinjt negativ hia un doa, oba daut wie ons mol een bät nenloten doonen, waut hab wie, wua jäajen wie kjamfen. Waut es vondoag dän Dach Tiet aun to denkjen? Ekj see vondoag dän Dach sea väl Dinja, waut ekj 6 Joa trigj nich seenen kunn. Un ekj jleew, de mieeschte von ons seenen waut. Wie seenen aun veschiedenste Endanissen, waut opp de Welt passieren doonen, wua wie aunwoaren doonen, oh, wie sent nich gaunz reed fa dit. Ekj jleew, soo jeit et aul en de Famielje. Wie kjrieen veleicht uk meistens de negative Dinja no ons. Doa mott ekj emma wada aun denkjen, daut de Menschheit, waut no ons komen, sent veleicht soone, waut dolla aun dise Dinja sikj rutdachen. Doa sent sea väl jlekjelje Famieljes, sea väl wieetvolle Beläfnisse. Un even uk aun onse Oabeit sent väl wieetvolle Beläfnisse. Oba mie licht aun, doa mol een bät von to räden, von some von de Probleemen. Ekj hab eejentlich fief Punkten, wua ekj well von räden. Daut es mau een kjliena Aunfank. Oba waut ekj groz soo hastich docht, waut de Hauptpunkten wieren, wua wie ons mol well een bät nenloten, wuarom es daut soo? Un waut kjenn wie doonen met daut? Un waut wie kjennen doonen met daut, woa wie doa morjen zemorjes haben. Ekj well morjen zemorjes wada eene Klauss jäwen. Von doa woa ekj een kjlien bät dolla ruthäwen, waut ekj jleew, waut wie finjen. Daut ieeschte Bilt see jie doa fuaz aun de Waunt. Daut sajcht doa bowen Depression. Un wie hauden ieescht aul Klock 2 eene Klauss von aul dise Nerventrubbels. Un dit es eent von de Dinja, waut ekj emma dolla moakjen doo, waut wie finjen doonen. Unja ons. Sea, sea väl Menschen, waut aun Depression sent. Wan ekj aun denkj aun 20 Joa trigj, ooda veleicht, ekj saj 30 Joa trigj, 20 Joa wia väl mea aus 30 Joa trigj, dan wudd wie weinich von Depression jerät haben, jäajens nu. Doa wieren eenzelne, jo? Hia un doa fungen wie wäm, dee wia depressed, ooda dee haud Schwierichkjeiten. Un ekj wia eena von dee, daut es noch 20 Joa trigj veleicht, wua ekj en Depression wia, gaunz onverhofs, one Uasoak. Ha, jeft dit soont? Un von doa aun, wan wie moakjen doonen, aul dee veschiedne Trubbels, waut wie moakjen, wudd ekj sajen, de mieeschte von dee sent en Kontakt ooda met een von Depression. Soo, wan wie von Depression räden, waut es daut? Wie hieren ieescht aul een bät, daut nanen wie eene Krankheit. Doktasch erkjläaren Depression aus eene Krankheit. Un de Froag kjeem hia opp von, waut es daut? Jeft daut jeistelje Depression un natieelje Depression? Un waut es de Unjascheet? Waut deal wie met dee? Un de Depression es eent von dee schwoare Trubbels, waut ekj selfst beläft hab, waut ekj see vondoag dän Dach soo väl Menschen met aun sent. Un ekj hab maunchmol mie jefroacht, waut es de Uasoak, daut doa soo väl Depression sent? Ekj hieed eene Bootschoft een Stoot trigj, dee Rädna, dee räd von daut wan de Depression wudd soo wieda gonen aus de latste Joa wia, latste Joaren, jo, dan wudd onse Depression no 80 Prozent von aule Menschen opp de Welt wudden Depression haben. Wua dee siene Mot haft, daut weet ekj nich. Oba ekj see daut, daut doa emma mea un emma mea sent. Un 20 Joa trigj, 25 Joa trigj, dan aus wie opp Mission wieren, dan haud wie von MCC ut mol een Meeting wäajen Depression un Nerventrubbels. Ekj saj nich bloos Depression. Un doa kjeem daut sea stoakj von some reports rut, daut haud to doonen met soone Menschheit, waut unja Druck wieren, unja sea stoakje Tradition wieren, jo. Un dan deed wie mol een Dokta aunkjrieen, veleicht denkjt some von junt daut, daut wie hia en Cuauhtémoc een Dokta hauden, waut mol romfoaren deed, dee unjasäkjen. Un dee gauf dän Report, daut haud nuscht met daut to doonen. Well, ekj sull nich sajen nuscht, daut kunn waut doa veuasoaken, oba daut wia nich de Auntwuat doavon. Soo, ekj well een kjlien bät von miene Erfoarungen räden aun dit Dinkj, waut ekj moak en Depression haft to doonen, wan wie deepa raufgrowen, no daut haft to doonen met ons Jefeelsläwen. Wuaenn wie ons nich vestonen met de Jefeelen, waut soo sea arch un stoakj sent. Doa jeit et nenn. Un wiels wie ons nich met daut vestonen, woa wie bedrekjt. Un ekj jleew, wie finjen väl soont daut. Wan ekj daut gaunze Dinkj bekjikj, jrata met some von de aundre Probleme, waut ekj noch well ruthäwen, dan sitt mie soo, wie kunnen trigj kjikjen no, wan wie sajen, 30, 40 Joa trigj, 50 veleicht. Wan de gaunze Welt Mood ooda System, soo aus daut nu rant ooda dan ranen deed, doa es een groota Wechsel jepassieet en ons Läwen. Toom Biespel, 50, 60 Joa trigj, dan wudden, von ons Mennoniten räd ekj dan nu, een väl jratret Prozent de Vodasch, de Elren tus met de Kjinja toop jeschauft haben. Wua een dichta Connection wia tweschen Elren un Kjinja. Un wie wudden veleicht sajen, väl von onse Elren, wie haben uk daut nich jehaut. Dan wudd wie noch wieda trigj gonen un Jeschichte läsen. Un ekj denkj dan bloos aun, aus ekj onjefäa 30 Joa wia, dan jinkj ekj maunchmol met elre Mana vetalen, wan dee mie vetalen, woo see hauden met de Kjinja toop jeschauft un woo see hauden Connection jehaut, dicht toop. Un dit es wua ekj saj, wua ekj jleew, wua wie sellen mol bät aun denkjen. Wie woaren vondoag aun motten, om dit Problem von Depression to säkjen, wua wie motten gaunz deep aun gonen aun ons, waut wie vespält haben, wuarom daut soo es. Ons Jefeelsläwen, wua wie dan mol een bät wieda nenn gonen dan, aun daut. Un soo väl aus ekj finj, dan es daut emotionale Läwen es sea dicht bie met Depression un Connection, daut wan daut nich schauft, emotionally rut to komen, jefeelsmässich rut to komen, onse Weedoag rut to brinjen, dan blift doa waut unja de Dakj liggen, wua wie een Problem met haben. Un wie finjen soo väl Städen en ons Läwen, wua wie motten ons een Schutz väasaten, jo? Toom Biespel, ekj sie sea beleidicht äwa eene Persoon ooda äwa de Jemeent ooda äwa de Elren, waut emma et es. Un ekj kaun nich daut rutloten. Doa es mie woat nich dän Chance jejäft, ooda ekj näm nich dän Chance, daut ekj mol kaun mie von Hoaten utschedden to wäm, dan blift daut doa. Un wan ekj mie met daut nich weeten doo, ekj nan daut maunchmol soo aus wan wie eene veakauntje Doos molen doonen, un de Jefeelen, dee haben sikj doa unja jesat, daut meent, ekj moak dee nie nich ladich. Dee es wesset voll jeworden. Un ekj hab never Chance jehaut, dit unjaschte Poat mol opptorieren. Un ekj well junt vondoag nich sajen, dit es de Uasoak fa Depression, oba ekj näm mea Dinja met aun, waut mie soo loten deit, waut een Connection kaun sennen met daut. Bloos no Depression kjikjen un foaren nom Dokta, holen Pellen, waut de Dokta hia saul sajen, daut de Menschen jleewden dolla aun Pellen aus aun werkjlich Heilunk. Un ekj stemm doa gaunz met aun, daut ons gaunzet System rant vondoag dän Dach aula aun een System, kaun ekj sajen, jo. Wan een Kjint nich jescheit äten well, dan foa nom Dokta. Un jeff däm Vitamins. Fooda däm dise Pellen, daut et äten deit. Wan een Kjint nich jescheit horchen deit, dan foa wie nom Dokta. Un wan een Kjint too wilt woat, dan foa wie nom Dokta. Daut es aula emma daut Ziel, es doa no de Pellen-Jeschicht ooda nom Farmacia. Daut System rant soo. Weet jie, wuarom daut soo rant? Dan back ekj een bät opp, wan wie aus Vodasch to Oabeit foaren wellen, un de Mom to daut Kjint, dee sajcht to däm Voda: "Hey, weetst waut? Waut mott ekj doonen met mien Jung ooda met miene Mejal?" Na, waut deit daut? Na, wia jistren soo, en de School soo, un dit un daut, es doa aula. Na, Mensch, weetst waut, ekj mott to Oabeit foaren, foa mol nom Dokta, finjst mol ut, waut daut schot. Daut es gaunz bekaunt, nich? Dis Maun, dee foat schaufen, es drock en de Oabeit, bat sowes. Kjemt no Hus, waut sajcht de Dokta? Oh, daut es leicht aun Vitamins, ooda dee fält dit, ooda fält dit, dise Medizin es goot, daut to go. Dan woa wie seenen, waut schauft. Soo, daut es een System, wua wie bennen sent. Well, wua go wie han? Wie wudden sajen, daut Kjint fält veleicht mol opp de Schoot to nämen, mol to froagen, woo jeit daut, waut es dien Problem? Woo jeit daut no School gonen, ooda waut emma daut es. Un dit sent Dinja, waut wie motten doonen. Un daut es nich bloos daut daut nu bie daut ieeschte Kjint es, daut kaun sennen, ekj sie dee, waut oppjewossen es un hab dit uk aul nich jehaut. Un ekj finj daut soo väl Städen, daut wan ekj froagen doo, woo haudst du Jemeenschoft met diene Elren? Daut es mie emma eene wichtje Froag, wan ekj Menschen halpen well. Woo haudst du daut? Na, ekj weet nich, doa wia bloos nich Jemeenschoft. Na, fruach dien Papa, diene Mama niemols mol von Hoaten, woo die daut jinkj? No, niemols jehaut. Jleicht diene Mom die? Na, ekj jleew waut ha. Jleicht dien Papa die? Na, see, wan et nich ei wia ooda nich deed. Doa sent väl soone Auntwuaten, waut doa komen. Un wan ekj nu aun denkj, aun aul dit, un weet jie waut, ekj well dit hia en Vetruen to junt rutlajen, daut jie selfst mol nodenkjen, dise Dinja, es doa waut, wua wie vondoag motten fresch mol Grunt foten un een Wajch opmoaken, daut wie dise Depression kjennen leesen? Ekj sie bat doa jekomen, aun dit nenn to kjikjen, un wan ekj well vesieekjen, no Grunt to sieekjen, nich bloos nu dit, ekj well näakjste Dinkj noch aungonen, Numma twee, oba Depression es eent von de Dinja. Wan ekj aun denkj aun miene Depression, waut ekj haud, ekj jleew nich, daut miene Depression onbedinjt wia, daut ekj nich haud kunt met de Elren connection haben, ooda met miene Breeda, ooda met something. Ekj haud eene aundre Uasoak, wuarom ekj en Depression foll aus dit. Oba mie schient soo, dise Uasoak kunn, ooda dit Dinkj kunn eene groote Uasoak sennen aun dise Dinja. Soo, wan ekj denkj aun Jefeelen, waut een Mensch deit met Jefeelen, woo väl Menschen sikj rechten no de Jefeelen, un woo väl Menschen äare Jefeelen aus een Aufgott brucken. Hieet sikj oajch. Oba woo väl von ons, wie rechten ons no woo ekj mie feel un moak doano Entscheidungen. Un weet jie, dit es waut passieren deit, soo sea väl, no miene Aunsecht, enne Städ daut wie no Gottes Wuat, no de Woarheit gonen, un kjikjen no waut Gottes Wuat sajcht, un moaken Entscheidungen doano, go ekj no woo ekj feelen doo. Daut es miene Entscheidunk. Soo, onse Jefeelen sent hecha jeworden aus ons Gloowen. Un well een kjlien bät een Bilt molen, woo mie soo sitt, waut vondoag dän Dach passieren deit, uk aun dise Jefeelen. Ekj saj de Woarheit, ooda wie kjennen sajen die Tatsache opp Dietsch, de Fact, wan wie opp Enjlisch sajen, daut es soo aus daut es. Un waut doo wie met dit? Soo, dit mott wie doa loten. Un wan wie de Woarheit finjen wellen, wua go wie han? No Gottes Wuat. Gott es Woarheit. Wan een Wuat waut haft, dan steit Gott, dan mott wie sajen Woarheit. Wua du en connection best met Woarheit, daut es waut es. Un dan hab wie toom Biespel de Gloowen, däm sat wie hia unja, een Dreeakj, un dan hab wie onse Jefeelen hia. Ons Gloowen steit opp de Jefeelen un dan vesieekj wie to jleewen waut Woarheit es. Daut es mie soo sitt, daut väl Menschen läwen. Un wan ekj dit wudd rajcht han molen, dan wudd ekj de Woarheit hia han molen. Dit es de Woarheit un daut es de Grunt. Daut es wua wie aunfangen. un wie nämen disen Dreeakj hia soo opp, dan sat wie onsen Gloowen opp de Woarheit, un daut jeft hia bowen noch een Blun. Daut es doa faust. Daut sent onse Jefeelen. Un soo aus wie en de Airport seenen, daut doa es soone Flag oppjestalt, waut nom Wint no pust, von wua de Wint kjemt, soo sent onse Jefeelen. Wan de Wint von hia kjemt, waut deit de Blun dan? Dan stakjt dee doa han. Es kloa. Un de Jefeelen sent faust aun ons Gloowen. Daut kjenn wie nich looswoaren, because Gott haft ons dee jejäft, waut en connection sent met daut. Soo, wan de Wint von hia kjemt, dan pust dee hia han. Soo, wan de Jefeelen hia sent un de Gloowen es doa opp, dan deit onse Woarheit opp dän Dol, soo aus de Wint pust. Un daut es waut väl passieren deit aun dise Depression. Wie rechten ons dolla no, woo wie feelen, un moaken doano Entscheidungen, aus waut werkjlich Tatsache es. Huage Erwartungen. Wan ekj met Lied to doonen ha, ekj finj sea väl mol, daut de Mana, dee ha ne huage Erwartung. See ha soo to hoolen, see sent de Boss. See ha to hoolen, see sent Har em Hus. Un see ha daut von tus soo jelieet, waut Papa sajcht, doa mott wie hopsen. Daut sent huage Erwartungen. Un waut ekj hia bennen finjen doo uk wada, es eent von de groote Trubbels waut ekj finjen doo aun ons Menschen. Un ekj ha hia een kjlien bät een Bilt jemolt. Ekj ha mien Pen nich toom wiesen. Oba doa bowen kjenn jie seenen, daut sajcht huage Erwartungen. Un dan daut näakjste ha wie de Grootoadasch, de Elren un de Kjinja. Un nu well ekj junt nich sajen, daut wie aus Kjinja von onse Grootoadasch nu motten sufferen wäajen dee, oba ekj well junt sajen, waut de Teufel jleicht to doonen met mie aus Voda to miene Grootkjinja. Daut halpt ons mea, aus wan wie wellen trigjkjikjen, waut Grootpapa jedonen haft, es bäta, wan ekj kjikj, waut woaren miene Grootkjinja doonen. Von miene huage Erwartungen. Un wan ekj dit toopnäm doo met Depression un huage Erwartungen, dan plaunt ekj dit uk em selwjen Dinkj bie, daut mie soo sitt, daut de huage Erwartungen ha veuasoakt waut? Seelisch, ons Jefeelsläwen ha wie Weedoag. Wuarom? Wiels mien Papa, un een Voda säd mol to mie, daut hee gauf siene Junges emma vea mol soo väl opp aus dee doonen kunnen, wiels väl wieren see doch. Un wan see dan een Viedel deeden, dan hauden see daut jedonen, waut hee velangd. Soo, daut sent huage Erwartungen. Weet jie waut, daut es waut Junges uk lieren, Kjinja uk lieren doonen. Un dan komen dee unja dise Weedoagsangst, ekj kaun et niemols erreichen. Un dit es waut passieet. Dee Weedoag, dee plaunt sikj en dise Doos nenn. Daut es waut doa bennen es. Un doa finj ekj soo väl Menschen bennen, waut en dise Doos, un väle weeten daut nich mol. Dee läwen doa soo jeweenlich bennen, daut dee han niemols sest waut beläft aus daut. Un daut es daut selwje Dinkj, waut see no Gott han. Ekj woa niemols moaken. Ekj kaun niemols goot jenuach sennen. Vesieekjen, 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 un ekj kom nich bat doa. Soo, daut es waut doa bowen es. Daut näakjste sajcht Angst. Seelisch plaunt wie en onse Kjinja dit nenn. Daut es waut passieren deit. Un von de Angst jeit et en läaja Selfstwieet han. Weet jie waut, wan ekj niemols kaun soo väl doonen aus velangt woat von mie, dan feel ekj weinich wieet. Wiels ekj erreich daut nich. Daut kjemt von huage Erwartungen. Un dan ha wie daut Wuat faulsche Deemoot. Wie latst een Thema, waut meent daut? Hidden pride. Weet jie, waut daut meent? Vestoakne Deemoot. Daut es waut et jäwen deit. Wuarom, wan ekj plon mie waut trajcht, unja dise huage Erwartungen, plon ekj mie een Wajch trajcht, wua ekj woa jäajen miene Autorität stonen. Un daut es daut selwje waut ekj doo Gott jäajenäwa. Ekj plon mie een Wajch trajcht, woo ekj woa bie Gott bestonen. Woo ekj woa em Himmel enkjennen. Woo ekj dise Dinja woa vesäkjen soo to moaken, daut Gott daut woat räakjnen. Daut es waut passieren deit. Un dan met dise gaunze Japs voll, waut wie doa haben, kjemt unja noch de Lost. Un daut es waut ekj väl moakjen doo aun ons Menschen. Wie haben grootoatich väl Menschen unja ons, waut en dise Lost läwen. Un waut es dise Lost? Wuarom läwen dee doa bennen? That's because Lost es een Jefeel. Nu kom ekj trigj no waut ekj ieescht sajen deed. Dit Jefeel es ons Aufgott jeworden. Wie wellen goot feelen. Daut es ons Velangen. Un Lost es eent von daut waut de Teufel ons aus Nervenpellen jeft, saj ekj daut maunchmol. Some Menschen gonen besupen sikj, some Menschen gonen nämen Pellen aun, some Menschen gonen schaufen ut Iewa, om siene dise Weedoag loos to loten, un dan haben een grootet Poat, besonda Mana, dee gonen en dise Sexlost. Daut es een Wajch, woo see kjennen äa Jefeelsläwen betäuben un sikj vejäten von de Weedoag. Daut es waut seelisch nenkomen deit. Un dan waut passieet jeistlich? Zorn. Woaren doll. Dee woaren jebietisch. Dee woaren kontrolent. Dee fangen aun to schrieen. Soo, nu dit Problem nämen. Waut doonen huage Erwartungen? Dit jeft Menschen, waut aun dise Enja em Enj rannen. Dee bekjieren sikj noch. Oh, jeft dit soont. Waut aun aul dise Weedoag es, un dee jeit no Jesus un bekjieet sikj un schmitt sikj doa han aus een velorenet Kjint. Un hee freit sikj soo, daut hee de Sind kaun looswoaren. Oba wan hee oppsteit em Läwen jeit, ha, jo, woo es daut met miene Wut? Woo mott ekj met dise Angst doonen? Daut es dee gaunz faust. Un dee weet sikj nich doabie. Na, dan kjemt daut selwje Jefeel wada, waut hee ieescht haud, eene huage Erwartung von Jesus. Dee deed mie betolen, dee deed mie vejäwen, oba nu, es wada aula ut. Un dan jeit et doa aun de Depression un ekj sie wada bedrekjt. Soo, näakjste Bilt. Noch een Dinkj waut ekj finjen doo. Daut es de Boom. Wie haben Lukas 6, Varsch 44 sajcht et. Aun de Frucht kjant eena de Boom. Dan kjikj ekj no mie selfst, no miene Frucht. Jo, ekj woa noch emma doll. Un weet jie waut, ekj hia väl von ons, von junt. Sajen, doll woaren, jo, daut es een Dinkj, doa mott ekj met schaufen. Wuarom motst du met doll woaren schaufen? Jo, beleidicht woaren, doa mott ekj uk noch met schaufen. Daut es noch eene Oppgow. Jo, ekj weet, ekj well väl weinja doll aus ekj deed. Oba ekj mott doamet schaufen. Aule wesse Mol, wan ekj wess et es, dan flaumt et wada opp. Jo, krakjt. Wan ekj mau eemol hia aum Bodem, dan kjemt diene Fru, dee rieekjt hia gaunz bat aum Bodem, dan flaumt et wada opp. Mott doamet schaufen. Ekj hab mol jesajcht, soo lang aus du met diene Wut schaufst, dan hast du Weedoag. Soo, Zorn es doa bowen. Zorn jeft huage Erwartungen. Depression es doa bowen. Onmoralischet Läwen es doa bowen. Beleidigung es doa bowen. Weinich Wieetjefeel es doa bowen. Daut, aules Dinja, dee wausen doa aun. Dee sent doa emma noch. Soo, ekj mott doamet schaufen. Wan du doa motst met schaufen, dan weetst du, doa es noch waut. Un ekj wudd sajen, dan kjikj mol von wua daut komen deit. Un ekj hab daut Selfstkontroll es de Staum, wua dise Frucht aun wausst. Daut es nich de Heilje Jeist es Kontroll. Daut es ons Selfstkontroll un dee woat jedräwen von de unjaschte Grunt doavon sent de Weedoag, waut hia en dien emotional box bennen es, waut niemols rutkomen deit. Daut kjemt nich rut. Soo, ons Trubbel es nich doa bowen. Ons Trubbel es hia unjen bennen. Un waut haft passieet von doaderch, daut wie met dise Weedoag schaufen deeden? Jeef daut Bettanis un daut jeef Huachmoot, daut jeef Lost. Un wie feelen ons soo schwoa. Dan vesieekj wie to kontrollen. Well, wie kjennen sajen, Angst es doa noch aul wäm aun, nich? Wie haben een poa sea feine Varsch en de Bibel, waut von Zorn räden deit, uk waut von Angst räden deit. Dit es waut ekj finjen doo. Dit sent onse Trubbels. Vondoagsche Trubbels. Weet jie waut, wie wudden kjennen doa aun däm Boom noch aulahaunt aunhenjen. Wie wudden kjennen räden von Ehetrubbels. Wie kjennen räden von Jugendtrubbels. Wie kjennen räden von de Telefons, von daut Internet, von daut Porn, von de Hurarie, von aul dise Dinja kjenn wie aula räden. Oba de vondoagsche Trubbels, waut aul dit Dinkj brinjen doonen, es doa aun bennen. Un daut es de Städ, wua mie soo sitt, wua wie woaren motten aunfangen no to kjikjen. Ehetrubbels. Ha een Bilt jemolt, bloos toom bäta erkjlären. Ekj saj emma, hia sent dree Wäaj von befrieen, kjenn wie sajen, jo? Natieelich, daut aul wie waut befriet sent, wie sent natieelich befriet. Maun un Fru jlikjen sikj. Väl haben sikj opp de Gauss jefungen un een jlekjeljet Läwen. Väle befrieen sikj, wan see wullen von Tus fuat. Väle befrieen sikj doa, wan see hauden Tus niemols kunt et ladich moaken. Un dan kjemt doa eene aundre Leew, waut wie nich kjanen, un dan bak wie faust aun daut. Veleewen ons, jo. Näakjste Trubbel, waut wie finjen vondoag dän Dach, aul mank ons Mennoniten, sea väl befriede Lied veleewen sikj aun aundre Poatna, komen aun ons, un waut mott ekj doonen? Un dee sent soogoa soo wiet, daut dise deepe Leew, waut see, toom Biespel de Fru haft to eenen Maun, soone deepe Leew jefeelt von däm, waut see niemols haft von äa Maun jefeelt. Soo sajcht de Maun: Ekj hab nu eene Fru jefungen, dit es de Fru, waut Gott fa mie jeplont haft. Dise funk ekj opp de Gauss un befried ekj mie Druck von Weedoag. Nu hab ekj mol eene Leew. Soo hab wie mank ons. Un some, dee haben soo faust jelieet, wie motten toop bliewen, soo see veleewen sikj met sest wäm un zanken hia soo aus Hunt un Kaut. Un weeten sikj nich met daut. Daut sent de vondoagsche Trubbels. Von wua kjemt daut häa? Soo, dee sent natieelich befriet. Ekj saj daut aun june Poat. Fru no Maun, Maun no Fru. Wie haben ons jeseenen un waut natieelich es, een Maun, dee sitt eene Fru schmock, un de Mejal, dee jleicht een Jung, waut äa weens mol eemol een bät aunschieren deit un aunfoten deit. Maun, dee feelt soo erfelt. Never believed this. Dad wia doll. Mom kunn ekj nich tofräd stalen. Von Dad must wie utstäakjen. Wan hee no Hus kjeem, bloos schauf du. Daut es waut hia passieet es. Un oba eemol haft hee waut jefungen, dee natieelje Leew, dee es toop jekjnekjt. Un dan wellen see befrieen. Weet jie, waut noch väl passieren deit, es de krakjt dise natieelje Sexleew, dee es doa sea huach jeworden. Dee setten Dach fa Dach toop, foten sikj om un hetten opp un hetten opp un velangen soo grulich no Sex, kjennen nich mol luren, bat see befriet sent. Hast daut aul? De Trubbel es vondoag. Bie väle Menschen, waut noch toop läwen, dee sent soo doot. Un weet jie waut, daut sent manchmol soone eefache Dinja aus dit, waut wie nich seenen kjennen. Un ekj wudd dise Biespels nämen. Ekj fruach mol eene Fru, dee säd uk to mie: "Na, es daut oajch, daut wie ver däm Befrieen Sex hauden?" Mom säd emma, wan jie haben, dan mott jie junt befrieen. Un daut es waut wie deeden. Huch, allee, waut hab wie dan verrot? Es daut oajch? Wua finjst en de Bibel, daut ver däm Befrieen Sex es oajch? Dee fruach mie soo daut. Ekj säd, daut bruck wie nich mol en de Bibel sieekjen. Ekj well die bloos eene Froag stalen. Woo feeldst du, wan du Sex haudst met dien Jung ver däm Befrieen, biem no Hus gonen? Jesäajent un jlekjlich? Ooda veploagt un onjlekjlich? Oh, na, veploagt un onjlekjlich. Ekj fruach äa: "Jleefst du, haft Gott Sex jemoakt, toom veploagt un onjlekjlich feelen?" Nä, nu es mie kloa. Daut brukt nich wiet to denkjen. Wua sent onse Trubbels? Un dee finj wie äwa un äwa vondoag dän Dach. Dee sent doa. Soo, ekj wudd sajen, daut tweede Poat, daut es daut seelische Befrieen. Un doa sent too weinich von onse Menschen, waut daut finjen. De seelische emotional connections en Ehelied, doa sent soo väl unja ons, dee froagen: "Waut es daut? Waut meent daut?" Kjan daut nich. Nie, nie jehieet. Dit sent dise selfstje Jemeenschoft, waut ekj hia von räd. Onse emotional Jefeelen, dee sent aun je Hoat jedrieecht. En Weedoag, daut es wua daut bennen es. Un to miene Aunsecht no es daut wua veloaren worden. Abraham un Sara, dee hauden eene aundre connection. Un wie finjen mea soone Biespels aus daut. Dee hauden gaunz dicht bie connection aun dise Dinja. Un daut jeft vondoag noch väl Ehelied, waut doa haben. Wie haben too väl von dise Trubbels, waut doa nich sent. Ekj saj emma, wie haben soon feinet Enj en Efeesa Kapitel 5. Wie haben en Kolosser een feinet Enj. Wie haben en Korinta Kapitel 7 een feinet Enj. Wie haben mearere soone Dinja, waut doa kloa sent oppjeschräwen, waut werkjlich een Eheläwen es. Un wan Jesus daut brucken deed aus een Biespel von am un de Jemeent, un nich bloos daut, soogoa en Openboarunk finj wie von, woo de Junkfru, reine Junkfrues doa woaren sennen, un woo Jesus sikj woat met befrieen, waut hab wie dan? Ekj fruach mol een poa Lied, ekj saj maunchmol, kaust du die väastalen, daut de Himmel sikj woat likjnen met dien Eheläwen? Sajcht hee, wan Himmel nich woat bäta sennen aus mien Eheläwen, ekj nie nich nom Himmel. Well, weetst du dan, daut doa waut oajch es, wan Jesus dit aus een Biespel brucken deed, met dise Jemeenschoft, waut wie direkt met am haben? Un daut es, waut ekj met miene Fru kaun haben? Paulus schrift soogoa, wie brucken nich befriet sennen. Scheen, wan wie soo wieren aus hee, wan dan hab wie bloos direkt connection met Gott. Oba weetst du waut, Gott haft dit Eheläwen, een Jemeenschoftsläwen, emotional connection, ekj met miene Fru, waut sikj krakjt likjent met ekj met Christus. Soo aus ekj mie kaun Dach un Nacht, at jieda Moment, opp veloten, wan ekj em Jebäd go, Jesus es doa. Soone Jemeenschoft kaun ekj jieda Dach, jieda Moment, Dach un Nacht met miene Fru hia beläwen. Wan ekj äwa irjent waut schwoa hab, kaun ekj mie utschedden to äa. Un see to mie. Un nich bloos daut. Ekj kaun soo owes, wan wie meed sent, un ekj kaun met äa vetalen un sajen, woo jinkj die daut vondoag? Best meed jeworden? Wia daut schwoa derch dän Dach? Haudst Trubbel met de Kjinja? Daut es eene connection, wua wie kjennen gaunz, ekj saj mau eemol, wie brucken dit. Un daut es dan nich. Dit sent Trubbels, vondoagsche Trubbels. Wie brucken, un wie haben soone Beläwnis jehaut. Ekj weet, een poa Lied, dee wieren 61 Joa un wieren bie ons. Un doa wieren krakjt soone Lied, dee wisten nich, wan ekj räd von emotional connections, seelische Jemeenschoft opp Dietsch, jo. Na, waut es daut? See wisten nich, von waut ekj räd. Oba derch de gaunze counseling, mau erkjläaren daut Sexläwen, daut Jemeenschoftläwen un aules, de Lied wakjten opp. Un een Stoot lota funk de Maun mie mol un säd: "Weetst waut? Wie haben soon Läwen, aus wie nich jedreemt hauden." Soo, wuarom hauden de Lied daut nich jewist? Waut es jeworden? Latsta Punkt noch. Un daut es veleicht daut Hauptproblem. Un ekj weet, John Ellis haud daut hia enne Klauss. Un ekj docht, daut stemt soo gaunz krakjt met dit Problem, waut ekj well rutnämen. Wie Jemeenden, ekj well mie mau aunnämen, wie kjanen Gott, wie kjanen de Bibel, wie weeten, Jesus es jestorwen fa onse Sinden. Un wie räden uk von de Bibel. Oba wie kjanen Gott mau doa em Himmel. Dusende Miel auf. Daut es wua wie am kjanen. Hee haft somehow de Welt jemoakt. Hee haft Adam un Eva ut däm Goaden Eden rutjedonen. Un wie jleewen uk, daut hee haft Jesus jeschekjt, wada dise Jemeenschoft to brinjen. Oba werkjlich no Kolosser 3, dit es Psalm, de 103, siene Jedanken sent soo väl hecha aus miene, kaun ekj nich bejriepen. Siene Wäaj sent soo, kaun ekj uk nich vestonen. Somehow sie ekj jerat, oba ekj weet nich woo. Aul dise Dinja, daut es ons wesse Moten kloa. Oba werkjlich am to kjanen, soo aus Kolossa 3 sajcht, wie sent met Christus veborjen en Gott. Dise Sechaheit en ons Hoat werkjlich to beläwen em Jebäd, de Connection to haben. Ekj kaun am gonen any, eene Minut. Un ekj kaun mien Hoat utdumpen to am. Un hee es doa, hee nemt daut. Derch dän Gloowen. Un daut es waut de Trubbel es. Wie haben too väl Menschen erkjanen daut nich. Wie hauden hia soone feine Klauss von dän Jeist, un daut mott wie kloa haben. Wan Gott sien Jeist nich en ons es, dan ha wie dise Jemeenschoft nich. Dan kjenn wie aules weeten. Wie kjennen aules lieren. Wie kjennen to de baste Jemeent hieren. Oba dise Jemeenschoft met Christus vestonen väl von ons Menschen nich. Dee haben en äa Jebäd nich dän Connection. Jo, wie bäden aule, ha jelieet, Unser Vater in dem Himmel, ha wie aule utwendich jelieet. Un väle von ons, wie haben aul jelieet, oh, daut mott daut haben, bloodet Jebäd. Un dan soo aus ekj denkjen doo. Oba dan haben wie noch soo väl Menschen, dee sajen, wua es Gott? Ekj doo bäden, ekj doo läsen, oba ekj kaun nich de Bibel vestonen. Ekj kjrie doa nich een Wuat rut. Soo es et met mien Bäden. Ekj kaun nich enwoaren, daut mien Jebäd mol derch een Bän jeit, saj wie. Wua? Doa meld jie mie wajch. Woascht du goanich en, wan du bäden deist, daut hia aun die waut passieet? Un dit es een Probleem mank ons. Un ekj saj, dit es von de jratste Probleme. Un dit näm ekj aula toop met dise huage Erwartungen, met dise Depression. Un wie schaufen doamet. Wie hauden daut ieeschte Punkt von, wua kjemt Depression häa? Wuarom un wuarom es soo väl Depression? Un Deel es, wie oppkomen daut, von kjlien opp, wie haben nich de Jemeenschoft jehaut met de Elren un wie sent doamet oppjewossen un wie haben von Kjintheit aun Weedoag metjedroagen un nich de rajchte Leew jehaut, de Leew jekjräajen un wie sent bloos wieda jegonen doamet un wie haben daut nich gonen jeloten. Wie haben daut metjenomen un haft ons doljebrocht un daut wudd nu von ons Jefeelsläwen sennen, daut wie jinjen no ons Jefeele no un daut brocht ons rauf. Un daut es, wua Danny haud, wua es ons Gloowen? Es ons Gloowen unjen, daut ons Jefeelen un onse Tatsach hia doa bowen bloos duckren doonen, ooda well wie daut omdreien, daut wie daut kjennen bowen stonen un loten daut aundre aula loos. Un dan haud wie noch daut wie, wan wie de Jemeenschoft haben met onse Kjinja, daut see sikj kjennen frie feelen, ons opmoaken, daut kaun een Deel halpen fa de Depression. Un de tweede Punkt haud wie von de huage Erwartungen. Daut woat jefroacht, wuarom wudd de Voda de veamol soo väl Oabeit oppjäwen, soo aus Danny daut haud? Wuarom wudd hee daut doonen? Soo, ekj weet nich, wie komen doa really nich, wuarom wudd hee daut actually doonen? Wuarom wudd hee nich de Kjinja de Oabeit oppjäwen, waut see doonen kjennen, daut see sikj kjennen feelen, daut see haben waut accomplished, wudd wie sajen, oba see haben waut kunt foadich moaken un haben daut kunt sikj feelen, daut see waut sent wieet jewast, nich? Because wan see daut never kjennen foadich moaken, dan komen see doa, see feelen sikj nich wieet. Un see noch veacht woaren fa de Oabeit. Dee wausen opp, dee feelen sikj bloos nuscht wieet nich un läwen en de Weedoag nenn. Un dan haud wie, auf wie ons selfst noch eemol to huage Erwartungen jäwen dan. Un, na, doa mott ekj sea met mie selfst bekjanen, daut Ekj proowd emma mea to doonen aus waut ekj doonen kunn, kjrieech daut nich jedonen. Un doaderch nich de Tiet haud fa miene Famielje. Daut ekj, na, een Dinkj wia, wua wie foaken hieren, wan wie ons Schult moaken, daut see ons harren beschaufen, to proowen de Schult to betolen. Un wan wie daut dan nich kunnen nokomen, na, dan wull Depression sikj nensaten, nich? Dan kaum waut mank, kunn wie de Schult nich, Payments nich moaken, kunn de Oabeit nich jedonen kjrieen. Un daut es wua wie aunfungen depressed to woaren met ons selfst. Wie brochten ons selfst rauf. Un ekj weet, doa sie ekj selfst sea schuldich von. Oba dank Gott, daut haft sikj jeendat un ekj hab veleicht noch nich väl Jeduld, oba een Deel mea aus ekj mol haud. Un dan hab wie een Punkt von de Eheproblemen. Wuarom es doa soo väl Trubbel met de Ehe? Daut, well, eent wia daut wie fungen de Ehe nich jlekjlich aun, because wie fungen dee nich met Gott aun, wie fungen dee nich met Jebäd aun. Wie jinjen doa nenn un, well, daut wia veleicht uk nich de Erkjläarunk, oba wie kjennen nich emma de aundre de Schult jäwen. Wie motten ons selfst gonen un nämen selfst dän Wajch, waut wie gonen kjennen. Daut wie too sea fleeschlich aunfangen, nich, daut, un dan nich onse Partnasch lowen fa waut dee doonen. Leewa fa de grunzen dee äwa dee un nich de Leew wiesen. Daut eena to dän aundren, soo aus wie haben sullen. Oba ekj haud bie daut latste, waut Danny doa haud von de Haunt von Gott un woo wie kjennen oppkjikjen no Gott. Un woo wie kjennen, doa irjentwua, woo daut sajcht, Kolossa 3, Varsch 3, daut sent, wie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wie kjennen no Gott gonen un wie kjennen Jesus aus een Medla doa han, daut hee ons kaun no Gott wiesen. Un dan haud hee doa uk aus Psalm 103, Varsch 10 un 11. Ekj weet nich, wäa sikj daut haft oppjekjikjt, oba daut sajcht, hee haundelt met ons nich doano, aus onse Sinden vedeent haben. Un stroft ons nich doano, aus waut wie oajch jedonen haben. Un, jo, doa hab ekj uk väle Joaren en jeläft, daut ekj docht, Gott, dee stroft mie emma fa Dinja, waut ekj jedonen haud. Un waut fa eene Freid daut kaun jäwen, wan eena kaun bat doa komen, daut eena daut kaun seenen, daut wie kjennen loskomen doavon un wie kjennen ons frie feelen doaräwa. Gott stroft ons nich emma fa de Sinden, waut wie jedonen haben. Un dan sajcht et, de näakjste, wiels soo huach aus de Himmel bowen de Ieed es, soo groot es Gott siene Tru haft jeleeft to dee, dee am ferchten. Un daut Ferchten es, daut es nich, daut wie motten Angst haben fa Gott. Wie motten Angst haben fa de Sind to doonen. Wie motten, doa sell wie ons fa ferchten, daut wie, un dan kjenn wie de Jemeenschoft met Gott haben. Jo, wie haben onse Grupp ons uk unjahoolen von de Trubbels, waut wie seenen, haben besonda dee Probleme bekjikjt, waut hia aul aunjehowen worden. Un dan, jo, wie wellen die danken, daut fält, daut wie mea Jemeenschoft met de Kjinja haben. Wuarom haben wie daut nich? Es daut, wie wellen die danken, moak wie ons to meed, moak wie ons to drock, daut wie to meed sent, om dee noch Jemeenschoft met de Kjinja to haben? Oba wie wellen eene aundre Auntwuat, daut ekj jleew, daut wie kjennen doano, wan wie uk een drocket Läwen hauden, meed worden aun de Oabeit, wie sullen doano kjennen, wan wie ons werkjlich nenleeten, hauden wie doano Chance, Jemeenschoft to haben met de Kjinja. De Kjinja, dee freien sikj doafäa, wan wie aus Elren Jemeenschoft, Tiet haben, wie haben Jemeenschoft met an. Wan wie de Kjinja noch mol froagen, woo jeit daut? Veleicht aun de School, woo haft daut jedonen? Daut moakj wie bloos, de Kjinja, dee moakjen daut een Unjascheet. Soo, wie sagen daut kloa, daut de Jemeenschoft tweschen ons un de Kjinja, tweschen de Elren un de Kjinja, dee es soo wichtich. Oba wuarom haben wie dee dan nich mea? Waut sent doa fa Probleme? Wuarom woat de Jemeenschoft jebroaken? Wie wellen eene Meenunk, daut es veleicht daut Schlaufen. Wie kjemmren ons nich sea jenuach om. Un oba väl dolla woat uk noch daut erwähnt, doa haben wie ons von jehoolen, daut de Zellulares daut doonen, daut wie Dee nämen onse Tiet, dee rauben onse Tiet, waut wie sullen nämen fa de Kjinja. Ekj docht dan soo, jo, de Celulares, dee wudden jenant woaren, daut sent een Kommunikationsmeddel. Daut heet soo, dee sent jemoakt, om de Kommunikation to vebätren. Dee haben oba krakjt daut Jäajendeel jedonen, nich soo? Dan haben de Kommunikation bloos weinja jemoakt. Wieda räd wie uk von dän Oaja. Wie hauden een bät, kjlien bät Trubbel met, wan ekj jesajcht wort, soo lang aus wie met Oaja schaufen musten, daut wie daut nich hauden krakjt vestonen kunnen, woo, ekj hab dan nu kjeen Oaja nich, soo lang aus wie noch bie ons een Oaja oppkjemt, stonen wie dan nich rajcht? Wiels ekj sach besonda de Wichtichkjeit ieescht aun dän Punkt, daut wie nich woaren sennen, bloos aun dän Oaja to schaufen, wie woaren aun de Weedoag aum Hoat schaufen, daut wie dan haben Oaja Siech haben äwa dän Oaja. Oba doa woat von, jo, wie räden doavon, daut wie seenen, daut de Kjinja, dee wausen opp unja een Oaja von de Elren. Tus, jo, waut see kjlien sent, see beläwen daut soo staut. Dan, wan see groot sent, daut es daut Bilt, waut see haben, daut es, see jleewen, daut es daut Mott. Un soo jeit et dan wieda. Un de Kjäd, een Jelenkj aun daut näakjste, un eene Generation aun de näakjste. Dee fält wua auftomoaken, dee fält wua to bräakjen, daut et nich emma wieda woat gonen. Wie sagen daut, daut woat fälen, daut noch väl mea Menschen wudden sikj Tiet nämen. Doa fält noch väl mea Seelsorja, waut doa woaren de Menschen doarut halpen. Oba veleicht, jo, wie jesajcht, woat oba kort erwähnt, oba daut Trubbel es bloos, daut de Menschen, waut daut fält, dee sieekjen goanich de Help. Dee kjennen daut goanich enseenen, daut see sellen Help sieekjen. Wie haben ons uk enjehoolen von de huage Erwartungen. Wan veleicht de Dochta haft aul soo väl jedonen, haft de Wausch aula jewoschen, haft jebackt fa de Famielje, haft daut Äten jemoakt. En de Famielje, wua 11 Kjinja wieren, waut fa soon Biespel woat hia jerät. Un dan sajcht de Mama noch mol bloos: "Un go schauf mol." De Dochta, dee kaun niemols nich soo feelen, daut see daut jedonen haft, waut see sull. See feelt emma wada bloos, see mott noch mea doonen. De Kjinja, dee velieren äwa däm dän Moot, wan see de Erwartungen goanich kjennen erreichen, waut doa velangt woat. Äwa däm feelen see soo: "Na, ekj kaun daut aulemols nich, waut woa ekj dan noch vesieekjen?" Dan woat oba uk dän Unjascheet erwähnt, daut eena deelt met, hee feelt daut von sikj selfst, waut fa een Unjascheet daut jewast wia, wan Papa wia jekomen, haud de Oabeit bekjikjt, waut hee jedonen haud, un haud am daut jeloft. Haud jesajcht, waut fa een, daut, jo, woo goot de Oabeit wia, daut hee daut jedonen haud. Ooda wan de Papa bloos lota noch ontofräd wia met, daut ekj daut jedonen haud. Waut fa een Unjascheet daut moakt. Soo Kjinja fält daut, see brucken daut, daut wie an lowen. Oba nich bloos de Kjinja, wie Groote, wie brucken daut uk. Soo, daut well wie dan de Kjinja uk doonen, an lowen fa daut, waut see doonen. Soo daut see woaren nich soo feelen, daut see sellen noch mea jedonen haben. Doa wia uk de Jedanke, daut wan wie daut doonen, wan wie de Kjinja lowen doonen, daut deit mau ons selfst Moot jäwen. Dee waut wie de Kjinja doonen, jo, wan wie de Kjinja Moot vesieekjen to moaken, daut wie an lowen fa daut, waut see jedonen haben, dan woa wie uk mootja doaderch.